Estamos buscando pruebas, estamos buscando fotografías reales de cosas que quizás que tratemos. Yo siempre he dicho que yo le tengo más, y yo digo no es miedo, sino vamos a ponerle precaución a los humanos antes que a cualquier otra cosa. Así que estamos metidos en un bosque aquí, en uno de los campos que supuestamente hablan muchas cosas. Aparecen luces, aparecen cualquier tipo de cosas. Lo interesante de esto es que estamos aquí en Encuentro OVNI.